بسم الله الرحمن الرحيم. ما يخفاش عليك هذا الماتش لعبناه كنا ب la pression شوية après la défaite تاع CRB. الحمد لله اليوم الناس كانت concentrée، préparينا bien الماتش هذا، ربي ما خيبناش الحمد لله. Bon الحمد لله يا ربي اللي وفقني باش سجلت اليوم هدف هذا، ما يخفاش عليك بالخدمة تاع صحابي اللي عاونوني بزاف surtout في الماتش هذا. ان شاء الله نكمل كيما هكا في les prochains matchs. وحتى انا نقول صعب لسطيف، كيفاش تشوف هذه المباراة خصنا انه هذا منافس مباشر، match 6 points، كيفاش راح تحضروا الماتش هذا؟ ان شاء الله حنايا كما يقول لك هذا وين كملنا الماتش هذا نفرحوا به، نعاود نpréparerيو، عندنا سومان باش نpréparerيو الماتش تاع سطيف ان شاء الله. Bon public تاع la JSK راه باين toujours يعاون ال club تاعه، نشكرهم بزاف، ان شاء الله يزيدوا يكونوا اكثر ان شاء الله في les prochains matchs. Oui, الحمد لله, on a d'entrée marqué, ce qui donne de la confiance à l'équipe. Il faut féliciter le match de Belgharbi, notre attaquant qui met deux buts aujourd'hui. Et c'est vrai que ça nous fait un peu oublier la défaite, comme vous l'avez dit, de la semaine dernière contre le CRB. On est tombé contre une bonne équipe de Bel Abbès aujourd'hui. Franchement, donc il faut les féliciter aussi. Un match qui s'est déroulé dans de bonnes conditions. Quand ça se passe comme ça, dans le fair play, les arbitres ont été très bons, il faut les encourager, ce que je leur ai dit quand ça se passe bien. Donc voilà, quand c'est bien, il faut le dire. Et pour nous, ça nous donne de la confiance après notre beau match aujourd'hui. Une entame de partie réussie avec l'ouverture du score, c'est ce qui vous a quand même donné des Ouais, exactement. Ouais, exactement. Ça nous a donné de la confiance d'entrée. Parce qu'on sait que quand on perd un match, si on ne marque pas d'entrée dans le suivant, on peut douter. Et aujourd'hui, c'est ce qu'on a fait, on a marqué. Comme je l'ai dit, on a travaillé des choses à l'entraînement cette semaine, et avec le coach et tout le staff. Et on l'a retrouvé sur le terrain, c'est ce qui fait plaisir quand on travaille, c'est ce qu'il y a de mieux pour les joueurs de foot. Prochain déplacement à l'Entente de Sétif qui est revenu avec une victoire de Biskra. Ça Ils ont gagné. Ce sera aussi pour une place sur le podium. Ouais, ça va être un gros match, un gros choc contre une très belle équipe avec des bons joueurs. Voilà, contre aussi un grand club. Mais nous aussi, on a nos armes. Il faudra y aller confiant et puis continuer sur cette lancée. Malgré la dernière défaite, le public aujourd'hui est venu quand même important et vous a encouragé. Ouais, voilà, il faut les remercier quand ça se passe bien comme ça. D'entrée, dès l'échauffement, ils nous ont encouragés, ils nous ont applaudis malgré notre mauvais résultat de la semaine dernière. Donc voilà, on sait que sans eux, c'est difficile. Avec eux, c'est souvent plus facile. Donc ils nous ont bien encouragés aujourd'hui et puis à la fin, on les a remerciés comme il fallait. Sur le plan personnel, passeur décisif, premier but, donc, Ouais, ça fait du bien. Bon, c'est pas mon objectif premier. Quand on est défenseur, c'est de pas prendre de but. Moi, je suis plus content aujourd'hui qu'on n'a pas pris de but qu'avoir fait la passe décisive. Mais bon, ça fait toujours plaisir. C'est ce que le coach nous demande aussi aux latéraux, d'apporter un plus offensivement. Puis quand on le peut, c'est ce que j'ai fait aujourd'hui. Il faut surtout féliciter Belgharbi qui la met au fond. Bon, Azul fellawen, azul f yimferrǧen ilkelli. Bon, c'était une victoire largement méritée, je pense. الحمد لله, on a fait un très bon match. Dès l'entame de match, on a su prendre l'avantage. الحمد لله, إن شاء الله, on va continuer comme ça et à ne pas faire de faux pas. C'était un match piège ici à domicile, Bel Abbès. Franchement, on est vraiment content de la victoire, mais le plus important, c'est les prochains matchs maintenant. Il faut tourner cette page. Et إن شاء الله, on va se concentrer directement sur le prochain match contre Sétif, إن شاء الله. ان شاء الله رزقي même si تربح 2-0 ال rendement nwen yella bien les passes. Franchement, il s'est amélioré, il s'est amélioré depuis 2-3 matchs et il s'est largement amélioré, je pense. Parce qu'avant, on ne jouait pas du tout au football. Mais là, avec notre nouvel entraîneur, je pense que sa touche elle est flagrante. Je pense qu'on commence à revenir, on commence à prendre la possession, à imposer notre jeu. Et ça, c'est très très important. Et إن شاء الله, le meilleur reste à venir, إن شاء الله. ان شاء الله. C'est vrai, je suis d'accord, on aurait pu marquer encore plus de buts. Malheureusement, on ne l'a pas fait, mais le plus important, elle est là et on a gagné 2-0 et c'est ça le plus important. ايوا prochain match رزقي contre l'Entente de Sétif اش تزمر تخسر. Franchement, ça va être un match très très important. إن شاء الله, on va surpasser ça et إن شاء الله, on va ramener un résultat positif, إن شاء الله. ان شاء الله ال public moi ال public. Franchement, je le remercie énormément. Il a été d'une grande aide aujourd'hui. Franchement, comme d'habitude, on le remercie énormément d'être derrière nous. إن شاء الله, ad kemmlen akka-agi. Tanemmirt nwen. Bon السلام عليكم. ما يخفالكش مقابلتها اليوم احنا لعبنا شغل mi-temps mi-temps. الشوط الاول كان لينا حنايا وين جاونا des occasions راطينا بزاف ما استغليناش الفرص اللي جاونا، mais deuxième mi-temps ماركاونا ال deuxième but هو اللي قضى علينا وحنا كلاعبين فشلنا شوية بزاف. واش خص اليوم باش ما قدرتوش؟ اي ما كانش بالك حنا certes حنا عندنا des joueurs بالك كانوا manque d'expérience وين ما يعرفوش كي. كي نماركوا الاهداف اللي جاونا. Mais معليش، دروك حنا كيما نقول لك المقابلة تاع اليوم راهي للنسيان، ونخمموا المقابلات اللي راهم جايين باش نيسيو نحكموا ال maintien le plus tôt possible ان شاء الله. كيفاش كنت تشوفوا la suite تاع ال championnat؟ إيه، la suite تاع ال championnat، حنا دروك حنا غادي نيسيو، رانا groupe مع اللي دروك حنا مور المقابلة درنا réunion حنا كلاعبين، وان شاء الله تفاهمنا باللي ما نزيدوش نخسروا هاد النقاط اللي راهم يضيعونا، وان شاء الله الانصار ثاني غادي نداركوا لهم في الكاس، وان شاء الله الانصار ثاني ما يطيح لهمش، ما يسيوش يدركوا بزاف على هاد les jeunes، يجوا يعاونوهم باش في المقابلة تاع الكاس نعطوهم، نردوا لهم الجميل ان شاء الله. Bon، المقابلة تاع اليوم كما شفتوا، on a joué contre une équipe coriace وين تعرف تلعب ballon. On a dominé، تقدر تقول on a dominé la première mi-temps، وين طاحونا des occasions، on n'a pas pu marquer، وين صحت لهم الفريق شبيبة القبائل فرصة واحدة وين سجلوها علينا، وين اثر علينا هذاك الهدف. ومن بعد في la deuxième mi-temps on a entamé تاني bien، ومن بعد زادنا هذاك le deuxième but، c'était le chaos، وين même les joueurs تقد تقول راحت لهم la concentration. ما تنساش l'équipe تاع بلعباس تقد تقول فرقه شابه، وين on a un peu manque d'expérience، mais ان شاء الله حنايا نعوضوا هذه الخسارة ان شاء الله في المقابلات اللي جايين ان شاء الله يا ربي. المباراة خاصة بالنسبة لك؟ Bien sûr، هذه المقابلة شغل كانت خاصة ليا، mais j'ai un contrat avec l'équipe تاع بلعباس، وين لازم ندير كلش pour honorer mon contrat ان شاء الله. Donc هذه المقابلة شغل كان يحصل لي الشرف وين حضرت déjà تلعب contre فريق كبير كيما شبيبة القبائل، وان شاء الله المقابلات الاخرين نكونوا ان شاء الله من صالح تاعنا ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. كيفاش تشوفوا la suite تاع ال championnat؟ Bon، après deux défaites شغل الامور بدات تعقد، وين احنا لازم ما ندخلوش في ال doute. On a 26 points، ان شاء الله باقي لنا واحد 7 points على ال maintien، واللي هو ال but الاول تاعنا. ان شاء الله في المقابلات اللي راهم جايين ان شاء الله نديروا اللي علينا pour ان شاء الله éviter كاع الحسابات ونخرجوا من la zone rouge ان شاء الله يا ربي.